Гьеб баракаталъе бицинаха, диналъул вацал. ТӀоцебего абиз бокьун буго гьадинаб жоха. ГӀалайгьиссалам аварагасул нилъеца бицунаха гьаб жо, гьудинан гьадин гьаб бицине щоларебги, рагӀуларебги, гӀажамалъ хъвараб цо тӀехь бугоан цебеха, цо тӀехьалдаса гӀажам тӀехь бугоан, гӀалайгьиссалам аварагасул хъвараб, доб ШугӀайбил Багинияс батаниги, къаддасаллагьу сиррагьу. Цебе-цебе хъван, гьадинан, гъоб гури цоги цо тӀехьги бугоан, тӀинчи мехалъ хъвал тӀехь, гьадин хъван, цинги хъвазе лъалел чагӀаца хъван, балъго гъоркьан цебе-цебе кьун, гьадинан букӀуна гӀалайгьиссалам аварагасул тарих лъазабулехъа, цере рукӀарал нилъер умумуца, гьукъараб заман букӀиха жакъа гьанже гьадин бицине, бокьухъе бицине, тӀахьалги щун руго нижехъеги. Щвараб жо бицине, цинги ресги ккун буго, записалги гьаризе рес ккун буго. ТӀадегӀан цинги магӀарулалъ хъвараб тӀахьалги ругоха. Гьанже гъоб гӀалайгьиссалам аварагасул суннат, нилъеца абула гӀамму къагӀидалха суннат цӀунизе кколел амма, «ГӀалайкум бисуннати», нуца дир суннат кквел амма гӀалайгьиссалам аварагас нилъеда. Гьанже суннатин абураб щиб жо кколеб? Суннат ккола кинабниги гӀалайгьиссалам аварагас гьабурабниги, абурабниги, гьабуралда гъоб тӀад рекъарабниги жо. Гьугъуб жо тарих лъараб мехалъ нилъеда тарих лъай, гӀалайгьиссалам аварагас гьеб жо ккола аварагас суннат цӀикӀкӀун лъай. Жакъа буго чанги суннат, нилъеца гъобги тун, пуланаб бакӀалда гӀалайгьиссалам аварагас гьадинаб гӀибадат гьабун буго, гьадинаб жо гьабун, гъобги тун нилъеца цоги-цогидаб жоялде руссине вунелъ. Гьаниб ракӀалде кколеб цо чиясда гьаниб цо бала, гьадинса хабун лъикӀ гурищ, дудиса хабун лъикӀ гьадин лъикӀ абун, суннатал, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат нилъер гӀумру жаниса дагьлъун ине рес буго, нилъер гъосул тарих тачӀеб мехалъ. Униги буго, чанги жо бихьулеб буго, гӀалимзабаца битӀизабизеги кколеб жоги буго чанги, цинги, иншаллагь, гьабиларищ, гьалъул гьабги битӀизабила. Чанги жо гӀалайгьиссалам аварагас гьадинса хабалда гьабураб жо гъобги букӀалъун тун цоги жоялде руссун вуго нилъее лъачӀогоха. Суннатги тун цоги жоялде руссун вуго. Ва суннаталъул бакӀал лъезе жо нилъер букӀунаро. Ва лъул бакӀалда гъоб лъай гӀадаб жо нилъер букӀунаро. Гьелъ цинги магӀарулалъ хъвараг тӀахьал руго, гьадаб бакӀалъухъ ХӀамзаясул буго, МухӀаммад аварагасул. Гьаб жо цӀалел нужеца щибаб къойил, нужеда щибаб къойил цо суннат лъала. Щибаб гӀумралда жаниб цо нилъер щиб лъугьа-бахъин нилъ кканиги гьагъадинаб лъугьа-бахъин дарс щола, аварагас кинда гьабунго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул вукӀараб жо нилъер дарслъун чӀола, кидаго цадахъ гъов вугев гӀадинан, гъосаса мисал босун хьвадизе лъалел лъугьуна нилъ тарих цӀикӀкӀун лъанани гӀалайгьиссалам аварагасул. Лъазабизе рес буго, жакъа тӀехь, цо гьеб масалалъ, цохӀо гьеб МухӀаммадухъа тӀехь буго, ункъого халифасухъа тӀехь буго, гъобги гъосул историялъе кколеб, гӀалайгьиссалам аварагасул тарихлъи гъоб кколеб. Гьагъул жал цӀанани, гӀемераб суннат лъалелъун лъугьуна. Суннат лъай щиб жо кколеб? Суннат чӀаго гьаби ккола гьеб. Цинги гъоб кӀудияб кӀвар бугеб жо буго диналда жаниб, нилъеца гьабулелъун буго жо гӀалайгьиссалам аварагас гьабухъе гьаби. Дос гьабуралдаса мисал босун гьаби. Дос гьабураб жо гьабизе яхӀ бахъине нилъеца, цинги гъоб кутакаб жо буго. ЦохӀо бицаралда, цинги ялъун, цинги лъалес абуралда мучӀван чӀечӀогоха, нилъецагоги нилъего суннат цӀикӀкӀун лъазе яхӀ бахъизе ккола. Вегулеб мехалъ гьабулеб дугӀа буго, гӀалайгьиссалам аварагасул, рахъун мехалъ гьабулеб дугӀа буго. Щибаб бакӀалда ккараб цинги, масалалъе, цо къварилъи тӀаде ккараб мехалъ, векерун гӀалайгьиссалам аварагас как баланила буго. Гъодин батула нилъеда тӀахьазда. Цо ургъел ккараб мехалъ тӀаде как балан, кӀиго ракагӀат балана гӀалайгьиссалам аварагас. Гъоб жо суннат буго. Гъоди-гъодинал жал руго гӀемерал жал, нилъехъе кӀочон тун, нилъ цоги-цогидал жал руссун руха. Гъоб батӀаго цогидаб жо абулеб жо, масалалъе, гьаб бакӀалда гьабизе, гьаб пуланаб гӀибадат гьабизе рекъараб мехалъ, гъоб гьабизе, аварагас гъодин гьабураб жо, гъодин гьабизе ккола, гъоб жо ккола суннат чӀаго гьаби. Нилъеца цинги гъоб гьоркьоса ине бегьуларо нилъер гӀумру жанисан. Гъодинаб жо лъазе кканани тарих лъазе ккола. ГӀалайгьиссалам аварагас суннат лъазе ккола. МагӀарулалъ хъвараг тӀахьал руго гӀемерал. Лъазаби цӀализе къваран буго, диналъул вацал. ЦӀали нилъеца тезе бегьуларо. Кутакалда жо лъай тӀалаб гьаби чияс чӀезе бегьуларо хвезегӀан. Гьелъиги рес бугелъул. Баракаталъул цо ракӀалда щун буго, цо къиса бицина, гӀалайгьиссалам аварагас цинги бицун букӀунатал дица, гъосул букӀана, тӀоцебе Хадижат ккуран, радияллагьу гӀангьа, данделъун заманалъ цо къоялъ вачӀун вуго гӀалайгьиссалам авараг рокъове, ой, Хадижатила цо вас вугоанилаха, жакъа доб заманалъ доб жеги лагъзалги ричулел, лагъзалги кколел заманалъ бугеб. Цо вас вугоанилаха, цӀакъ цӀодорав вас, хӀикматав цинги лебал вас вугоанилаха вичулев, Зайдин абун, битӀинав вас гьанже дов, цинги рагъул заманалда дун ричулев рукӀалъухъ лагъзалха вичулев вугоанилаха, жинди 400 диргьам букӀаран жинца батилин ккола багьа абураха жинца кьеланилан. Ва Хадижат радияллагьу гӀангьа рес бугей гӀаданги йикӀун, гъолъ цинги гьва жинца кьела гури, МухӀаммад, дуйилан кього гӀарацгун восула гъо Зайдха. Вас цӀар букӀуна Зайд. Восиги восун, гӀалайгьиссалам аварагас гъов жиндир васлъун тола. Вас гьечӀелъул, цинги васлъун тола, хьихьула, гъосда абулаан цинги Зайд ибн МухӀаммадин абун, МухӀаммадил вас Зайдин абун. Цо заманасан, гъодин вуго заман, цо кигӀан заман, гьоркьо заман араб мехалъ, гъов вас, гъов Маккаялда ватулев вуго, Шамалдасан, дова Сириялдасан, довасан вачӀарав цо чиясда, вагь, мун лъил вас? Жив пуланав ХӀарисатин абулев чияс вас вугила, жив дова вугев, жив гьадин лагълъун гьанив виччанилаха гьанин аскӀов санил абулев вуго, цо гъоб заман гъодин чарухъе рукӀалъухъ. Гьанже дол чияс бицун буцин, дожор вас дова Маккал ватанин жинда, гьадин чиясухъ вугин дов, цинги абун бицун дов, бачӀун цинги дов Зайдил гӀагарлъиха довасаха рокъосан, гӀалайгьиссалам аварагас аскӀов заманги бан хадув, мун гьесул вас гуро, жидер вас вуго, гӀалайгьиссалам аварагас гъосие гъоза абулев валеха, нужер вас ваче, жинда дагӀбаг гьечӀо, цинги абун, гъоб заман хазиги хехго заман. Гьеб мехалъ гъоз Зайдица гӀалайгьиссалам аварагас абулеб гъосдаха, ле, Зайдила, дуда лъалилаха жинде мун кигӀан вокьулеги, нилъер гьоркьобе гьоркьоблъи дуда лъалила, дуца тӀаса бищейила Зайдин абун. Зайдица талихӀ букӀин балагье гъо лъимералъул, гъоб гӀалайгьиссалам аварагасул гӀамалалъул берцинлъиги балагье, диналъул вацал, жиндир гӀагарлъиялдасан гъос нахъ чӀвалев вуго. Бокьилалила, МухӀаммад, жинди дудасан, мун дир эменги вугила, жин дудасан нахъе ине бокьилалила жиндилан, гъов Зайдица вачӀана хо. Гъозе ккана гъосие кӀудияб талихӀги, гъоса Зайд ибн МухӀаммадилан абулаан, цо пуланаб къоялъ Аллагьас зодосан аят бачӀана: «وما محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين». МухӀаммад нужер бихьиназул цонигасул эмен гуро гьев. Гьев Аллагьасул илчиги вуго, аварагзабазул ахирисеги вуго, эменилан абуге МухӀаммадил лъицанигин, амма Аллагьас гьукъана цинги. Гьеб мехалъ Зайдие кутакалда захӀмалъанила цинги, гъоб гьанже уже нахъа мех буго абха. Зайдги кӀудияв гӀурав, гъос хъизанги гьабураб, цинги нахъа мех буго гьав кӀудияв, цинги машгьурав кӀудияв сахӀаби, гъов цевеса сахӀаби гъосулги кколараб. Гъоб буго гьитӀинаб меха ккараб жоха. Гъолдаса нахъе эбел-инсуда аскӀов инчӀо, МухӀаммадида саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аскӀов чӀана гъов Зайд. Гьанже гъаб аят бачӀана цинги ха, Аллагьас Муса, Зайдида цинги кӀиабизеги Зайд ибн МухӀаммадилан абулев вукӀарав гъосда, Зайд ибн ХӀарисатил вас Зайдил абизе байкана, жиндирго хӀакъикъа инсуде гӀунтӀизабизе байкана. Гъоб, цо имамзабаз абулеб цинги ха, гъоб захӀмалъиялъ бугеб батила Аллагьас Къуръаналда пуланаб аяталда абулеб, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها», ил абун, цо ригьиналъ бицунебалда, Зайдица, ил абун, гъов Зайдил цӀар бахъун Аллагьас, доб МухӀаммадил васил абураб цӀар нахъе босиялъ батила Аллагьас, Зайдил абун, гьагъав Зайдил бицен Къуръаналъул аяталда буго, имамзабаца какдаги цӀалулеб, хутӀбабаздаги цӀалулеб, минбаралдаги цӀалулеблъун лъугьанила жиндирго Зайдил цӀарха. Зайд ибн ХӀарисат. Цинги Аллагьас гъоб цо нахъе босараб мехалъ гъосие кьураб нигӀмат цоги кьунила гъосие, гъосул цӀар Къуръаналда бугила Аллагьас рехсоха. ГӀалайгьиссалам МухӀаммадиги цӀар рехсон буго Къуръаналда, нилъер умматалъул Зайдилги рехсон буго, тӀокӀ чи цӀаго рехсон гьечӀо. Гьудинаб нигӀмат хисун кьунила Аллагьас гъосиеха. Гьудинал рукӀунел руго талихӀ бугел гӀадамал. Цинги гъосда гъов лагълъун вугеб заманалъ, гьитӀин гъов гӀалайгьиссалам аварагас вичун восиялдалъун гъосие щвараб талихӀ балагье, гъов цинги гӀалайгьиссалам аварагасул гӀамалалъул берцинлъиги балагье, аскӀосан бачӀараб лъимер нахъе тӀокӀаб унечӀоха, гъов эбел-инсуда сах унечӀо, гъосда сах чӀун вуго, цинги гъодин исламалда жаниб кӀудияв, цинги даража-макъам бугев кӀудияв инсан, Къуръаналда рехсеги бачӀарав чи лъугьана Зайд ибн ХӀарисатил. Аллагьас гьезул шафагӀат, гьезул баракат лъе насиб гьабеги, диналъул вацал.